Helo, siwmai, Rhys yma to. Gobeithio bod chi'n cadw'n iawn. Diolch yn fawr am ymuno gyda fi ar gyfer y ddŵdlo yma heddi. Heddi ni'n mynd i fod yn creu llun o Rwdolff, gyda'r gair Rwdolff yn ei gorffen. Mae fe'n lun eitha tal. Felly tro yma, bydden ni eisiau chi adael digon o le ar gyfer i gyrnau uwch ben y pen, a wedyn i gorff neu wddwg o dan y pen hefyd. Felly mae'r pen yn mynd i fod yn agos i'r canol, cyrn ar y top, a gan bod y gair Rwdolff yn mynd i fynd yn ei gorffen, ewch chi siŵr bod digon o le gyda chi o dan y trwyn hefyd. Felly, y trwyn dwi'n mynd i ddechrau gyda. Felly, tua 2 ran o 3 lawr y dudalen, ni'n mynd i roi trwyn a sglein. Nesaf, ni'n mynd i wneud fath o siap i gwpan, yn dod bob ochr o'r trwyn. A wedyn ni'n wneud yr un peth eto. A nesaf, ni'n mynd i wneud y clustiau. Felly y clustiau, un ochr, 2 ochr. Top, ychydig o zigzags, fel yna. Wedyn y cyrn, un ochr, ond yr un peth yr ochr arall, fel yna. Felly mae gyda ni, sy'n mi all mynd i fynd uwch ben hwnna, felly dyle fod ni y cyrn yn cyrraedd bron o fod top y dudalen. Mae gyda ni nawr i drwynau, dyle fod dal digon o le ni ar y gwaelod fan hyn, ac os dyna ble bydd y gair Rwdolff yn mynd. Felly, ni'n mynd i ddod nawr lawr o ble oedd yr gwpan cynta na. So, o fan hyn, ni'n mynd i ddod lawr a rownd. Yr un peth o'r ochr arall, lawr y triol cyfateb y gorau ni'n gallu a rownd. Felly, mae gyda ni wddwg a dechrau i frestau, felly, a wedyn ni'n gallu dod o gwmpas wedyn i gysylltu'r ddau fel yna. Okay, jyst yn blaen bod yn berffaith, jyst bod gyda chi rhywbeth tebyg yna. A wedyn ni'n mynd i roi bocs bach yn y cefn, jyst fel bod ni'n gallu ychwanegu chydig bach o ddiddordeb gyda rhyw fath o gefndir hefyd. Gallwch chi wneud y bocs trwy ddefnyddio pen mesur a pensil. Dwi'n wneud e'n fwy llawrydd fyna nawr. Digon hapus dyna. Cyn bod fi'n anghofio, wnawn ni roi cynffon i Rwdolff fel yna. Dyn ni ddim yn mynd i roi unrhyw lygyd mewn, ni'n mynd i adael y ffordd yna. Beth ni yn mynd i wneud yw rhoi rhywbeth o lygfa bach yn y cefn, felly dyn ni eira ar y llawr, a wedyn jyst rhowch cwpl o goed i mewn os allwch chi. Sym rai fel gormod yna, jyst byddwch chi chydig. Jyst ychydig bach goed fel a gallwch chi roi eira yn yr awyr ar y top hefyd os hoffech chi. Digon hapus dyna. Felly, mae gyda ni garw, mae gyda ni olygfa y cefndir. Y gyd sy'n ar ôl i wneud nawr yw rhoi y gair Rwdolff i mewn. Felly mae fe yn gallu bod bach yn tricky gan bod e mor dal, ond dyle bod dal digon o le gyda ni ar ôl i wneud beth ni angen wneud. Felly, gyntaf,
Dyna'n ni. Nesa. Dyna'n ni. Nesa. Dyna'n ni. Dyna'r o. Wedyn mae'r yn gallu dod ar draws. A dyle fod gyda ni 2 focs arbennig i wneud yr F. Os nag oes gyda chi ddigon o le i roi 2 F i mewn fyna, mae croeso i chi fynd mewn i'r gynffon i ychwanegu'r llythrennau sydd â chi dim lle i felly yng nghorff y Carw ei hunan. So, os nad ych chi wedi, gwedwch bod chi jyst wedi ffito Rwdolff neu Rwdoll mewn yn y corff, mae croeso chi roi beth sy'n weddill yn y gynffon. Okay? So, dwi ddim yn broblem o gwbl. Reit e, fel bod fi ddim yn gwastraffu lle, dwi'n mynd i fynd â prif lythyren yn y bocs cyntaf. So dyna hwn yw'r dan mwyaf anodd fi'n credu, os mae eisiau chi wneud siŵr bod chi'n dod lawr a lan mewn lle sy'n synhwyrol, fel bod e ddim yn sbwylo'ch llun chi a bod y llinellau ddim yn cyffwrdd chwaith. Dwi'n ddigon hapus dy hwnna, cael y triongl yna a mynd lan yn y canol o'r gwaelod. Sy'n nesaf, so draw. Cymryd cornel bach i ffwrdd ond heb wastraffu gormod. A rhoi yn bocs ni mewn. Gwylwch nad yw'r bocs na yn rhy bell draw i'r dde a bod e'n ymharu ar y gos. O yn ddigon rhwydd. Sylwch mae dim celch dwi'n rhoi tryn, mae fe'n fwy o siap hir gan bod dyn ni focs hirach. Yn iawn fel mae fe, wedyn F. Eisiau cymryd bocs, a mae eisiau cymryd bocs, a wedyn ar draws, a ar draws. Felly mae gyda ni Rwdolff, mae yn gynffon ni'n aros yn wag, os nag os digon o le gyda chi, yn amlwg chi'n gallu mynd mewn i eich cynffon chi a rhoi cwpl o lythrennau ychwanegol mewn fyna. Nesaf, lliwio. Ac unwaith mae wedi lliwio, gallai fe edrych rhywbeth tebyg i hyn. Fel gallwch chi weld, fi wedi lliwio'r cefndir mewn lliwiau hollol wahanol i'r Carw ei hunan. Dwi'n gwneud siŵr bod trwy'n coch gyda Rwdolff. Nes i fynd am gyrn llwyd yn hytrach na brown, jyst fel bod nhw ychydig bach yn wahanol i gweddill i gorffau. A gobeithio bod chi wedi mwynhau. Welai chi to, gobeithio.